Merabheti pen Poisa Ingti kacheleng atovar kaselam kapatang serakji aphan rat atum pen kachiningri. Sangti Mahaldar, Bimol Engleng lapen Rajen Engleng atum Sarthe Kramsa aphan lamvoi kipi. Karbi Lamarjan cheparjan bangpi Kiran Ingtipi aphan nongno kejothap aputhak lamtlar kachipi. Aphrangsi kadokave KAT News kelang rat don aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Panjan Merabheti tovar krongphli pen Poisa Ingti arong an interlocking atovar kaselam kapatang serakji aphan rat atum pen kachiningri abirta pherangke Pitor Teron pen birta nangpale. Merabheti tovar krongphli pen Samhanse arong anke kedamtang ningkan hini anbak dopo kacheleng atovar kaselam. Sitame kopi koson lone labangso atovar Merabheti pen Samhanse arong an selam amat ingtonkok pen Poisa Ingti arong anke non puanta kaselam patangtedet. Hithi kulat kedam kevang lapen ajo phirlo arve kejang ahut ason ke inghan langbung ajosi rat atum non puanta cheleng nangbomlang pusi rat atum pen pachini. Lasi KSA Panjan Hill Hiri Branch ameiphu Longkiri Terang, kongchunbang Robinson Teron, rapchunbang Tirkim Killing lapen Sundor Killing atum MAC Pobitro Rongpi aphan kacheleng atovar kaselam kapatang dapji aphan kachiningri dam alam pachinipon. Pen ebeng pabeng hoi pen puthot nangpapleng thuji aphan alangliphan tame chiningrilo lapen akehai Sir Pobitro Rongpi alangliphan tame chiningrilo, alangli ke lake methang local atovar lo, lasi alangli tame nangkelang pen mate labangso atovar nangkabanaiji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen alangliphan tame chiningri an. Labangso pu anatthu rong ko-an dolang? Lapu anatthu rong phli dolang mo. Rong phli dolang dei. Anke beng ansi nangpabeng chotlo. Si bangso atovar ba immediately pen nangpatang aphan me chining. Non beng hoi pen la non rong kedo adim an kilometer ko-an dolang? 3 kilometer bak. 3, 4 laso along an dolang. Te hala interlocking nangselam komantu ningkan nangselamlo? Laso Merabheti pen ladak arong non pabeng hoi adim an. Hala bang 2022 aningkan si nangpanailo, amatsi beng an nangpanai chotlo. Lasi laso atovar aputhak bang ako puthot nangpapleng thuji aphan me ako nelitum Karbi Lo Charli Asong. Te labangso atovar papleng thuji aputhak nangtum la MAC aphan ta nangtum birta pilo ma? Kedamtang arni pen me ne birta kepibomlo. Laso atovar nangpaplengji aphan nelitum tame kadokave chiningri dambomlo. Lasi alangli tame nangchechak nangchechaklo sitame alam ningje chot kechok si dei, akam tame paplengji aphan tame puthot ako pini nanglitum media hoi atheng. Dui ladak pen kehelo, tovar keheno pen chenglok nelitum kedam arve arni lasi nelitum aphan nangjinso pen Doctor Tuliram Ronghang sitame labangso akesung pen nangpejokji aphansi chiningrilo alangliphan. Lapen ke dak local MLA Doctor Momin aphan sitame chiningrilo, lasi labangso alam ardi ke-enponji aphansi. Nijang Karbi Anglong Kheroni Southern Range kaparlo Kopili alangroi along sangti kephur alam pen hur kechodut aputhak sangti Mahaldar Bimol Engleng lapen Rajen Engleng atum pen Sarthe Kramsa aphan pini lamvoi kipithu abirta pherangke Edward Tisso pen birta nangpale. Kedamtang arni sangti Mahaldar Bimol Engleng lapen Rajen Engleng atum Forest Board Chairman Sarthe Kramsa lapen Kheroni Southern Range in-charge Harsing Kramsa atum sangti kephur atum along lakh lakh atangka kehangdun aret lapen tangka jongsi pipe pulote sangti kephur kangkirdun alam ko-an ahok lone. Labangso aputhak pini sangti Mahaldar Bimol Engleng lapen Rajen Engleng atum pherangke achatai pen Forest Board Chairman Sarthe Kramsa lapen Kheroni Southern Range in-charge Harsing Kramsa atum aphan lamvoi kipithu. Avelo, Sarthe babu nephan open challenge pu nangkehang, ajir dingpluilo, nithom phli bak dolo alangli, lasi open challenge pu along alangli nelitum pulo, alangli first si pulo, jongsi sangti a-Mahaldar atum along jongsi tangka kechodun a-proof, going on back, bate tangka ke-en a-proof do pulote, alangli kipu ateng pulote, open challenge along resign dai pu. Board chairman lapen, koson lo, Party, party. BJP party pen alangli resign dai pusi alangli pu. Lasi approve ta nelitum pi-etlo. Alangli Sarthe Babu alangli pini arni resign hailo ma? Ma konane atok along tong alangli resign damjoi ma pusi nelitum karju ongtung Sarthe Babu aphan. Athema nelitum proof ta pi-etlo. Lasi laso aputhak dothulang, lapen ison alam nelitum, neliphan nangkarbok do. Sarthe Babu alangli hala resign je aphrang abang ke alangli inut authority amonit, alangli Forest Board Chairman. Forest Board Chairman alangli kaningje nangji alam kali. Nelitum sen mohol supplier atum aphansi phiju pusi nangpu. Hare, nelitum kona authority pensi nelitum aphan phiju pu nangpulo. Neliphan jongsi phiju pulote alangli ke methanlo. Athema phiju aphan ke methansi plung plung ke. Lahelo answer ke. Lapen dothulang, 3 number point neliphan nangkarju do alangli. Rajen Engleng ke Bangladeshi lapen keche aso pu ne koson ne pu. Keche mane kengsang. Kengsang aso pen chelangsi sangti keroi abang chimit bepin pen pa-ik-et pu. Lake kopilo lake a meaning do. Ladak ke neli council aphan nelitum genuine pensi royalty clear pilo. Royalty clear pen aphi ke neli ke mane akurja ta dak sangti nangnampo lapen Karbi ta nangnampo, Chomang ta nangnampo lake. Athema lake sangti ke neli royalty 15-16 lakh pi amat hem arlo bi-oi pu aphan ke lake chokche dei pu lake. Lapen dothulang, alangli keputhu, Karbi aphan ke keklem a chance piponpe pusi alangli pu. Accha, ingte hala alangli bong Bron Kramsa ke lake, ingte alangli ke lake kurja lo ma ke lake. Alangli ta neli, Bron Kramsa ta neli alongsi nangklem lo ke, neli chalan si alangli ta use lo ke, nelitum chalan si. Lapen dothulang, alangli bang akhei aphansi chance pi-et pu. Ingte hala Noyon Nayok pu arleng ke, ingte hala alanglitum akal tangka nangparong dun dun dun, Noyon Nayok ingte lake Karbi lo ma, ma Sarthe Kramsa pulo ma lake. Noyon Nayok pu amonit he. Lasi neli reply pi ke lahelo, direct lo reply ke. Lapen neliphan government job dokok ta mane sangti business alongsi lutchok pu alam abang. Nanglitum ABC ta charlitha, pilo neli government job neli la-an hurum hurum neli klem putong tin kok ba lapen ihut isi asap o nemen thapon tho do halaso neli klemkle pu ma neli resign no ma. Resignation letter ta do, nanglitum ABC charli pen divisional office ta lang-an tame. La khali kelang lang arbok tabrari. Sarthe Kramsa nangli ason lang nangli an akomjuri abang li neli ke. Nang ke lo kethek ta neli along nangpudunde, keplang ta neli along nangpudunde Sarthe Kramsa open challenge lo. Nangphan ke neli nangplang musi nang ke neli along donation ta nangchurunglo, tangka ta nangdemand lo, tangka ta nanghanglo. Chinilo bo open challenge Sarthe Babu. Sir Rajen Engleng nangli Diphu Press Club along an damsi nephan la sangti alam aputhak tangka kerung aparuhumdun apot la-an DY 365 pen kechenglok All Assam Channel along nephan nangpatherak pu, lake kapatherak pu ta joklo, nangmethang si keklemdet alam ke. Nangli jongsi tangka nangrungdun aretet nelitum pikamsi news nangpi tabaret po. Laso aputhak lake pilo lake, evidence ta dokok le, hala Noyon Nayok aphan nangli chehangde noi. Lapen nelitum manager ko-an ne bang an dolo menta poisa kepon lang tongbom le. Lapen neli nangli aphan ke kopisi approve nangpire lang mati, halaso dukan la Nepali dukan along mata nangli dak hong poisa nangpipo pupo. Hong ke hinu tika ho. Tangka poisa lenden ahormu ke pupo nangli sison nangli pocket along pen dumper a list ko-an ma kedo chi-ulai po laso ateng pensi nangpitang bom le Sarthe Babu pilo na. Dolang ma nangli pini nangphan. Lapen voice record ke lake fake, komatne kacharli pusi pu. Ingte nangli open challenge nanghangpo. Neli along vang pen itum laboratory test de nang, nangli dom do ma. Nangli dom do pute vang-o, open challenge laboratory test de nang. Sarthe Babu, chinilo bo. Accha, stock depot along sangti seize pu alam non lom chethangpik, laso alam aputhak abang ke neli ke laso alam kipudamji abang ke lake alangli komatne an kipudamji pu amatsi hala abong Harsing Kramsa aphansi leroklo lake. Hala stock depot kipi lake DFO pen thang a-consign avepinsi alangli ladak pini bonai voi voi pen alangli ranger a-signature do pensi hala stock depot alangli kipita pensi pai stock arat ke lake. Neli eli ke lake. Neli ke neli ghat along pen sangti jordunpo, hala kapai stock authority ke lake neli kali det, pai stock authority ke jongsi pai stock longle pote hala Harsing Kramsa ke la ko-an ne adin pensi pai stock lake arnisi vel lake stock kali, pi apot alangli la, laso ahut alangli tong tangka chu-en tap chu-en pu pen de la pai stock longloklo. Laso apot non, laso apot action en nanglang lake. Alangli lake moholdar le authority pi kali ke ladak latum jahatai stock oi puka. Alangli si hala stock diput alu ta ulai ke lake DFO aphan arju nanglang lake, DFO ke aphan neli karju teng pote neli ke stock diput pilongle pusi DFO ke chipu. Alangli konat pen authority si la stock diput pitap pipru la tangka ke-en tap pen. Laso aphuthak reply chipi tha Ranger babu. Karbi Lamarjan cheparjan bangphi Kiran Ingtipi aphan nongno kejo thap aputhak pini lamklar kachepipon abirta pherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Non malom ove kimi atum smartphone ke-en thekthe ajok ason ason kesung kachetong. Sonsi Sarklim Killing arta 19, Emmanuel Rongpi arta 18 lapen Longri Tokbi arta 18 atum smartphone pen social media, Facebook kachetai along Karbi Lamarjan cheparjan bangphi Kiran Ingtipi aphan ahokpet kali avideo ketin thap ajok nongno kejo thap aputhak kachekubir mate diya kachohang. Adunthu kevangjilang arni kadokave aphanta kalili kalanglang avideo langno social media chetai along ke-share sedetji aphansi choningri. Lapen ke-share thap do-an ta puthot ka-delete-etji aphansi Sarklim Killing, Emmanuel Rongpi lapen Longri Tokbi atum choningripo. Ahok lo, neli si photo do kepost lo. Ta neli la-an exactly abang chinidamde. La ni Karon Ingtipi puke. Ta koson pen ne lapu post-ik detlo. Labangso video nang pensi long latum? Lake bang lason nang forward lo, long-ik dunloklo. Komat nang forward abang ke? Lapu-ik lang si lang. Neli ya. Pu-ik tha. Sarklim Killing lo. Nangli men ke? Neli men Sarlongri Tokbi. Tum aphan nangpari nangthanpo. Ahok lo neli Facebook along ni Kiran Ingtipi aphoto share-ik detlo, upload-ik detlo. Lapen non kachidelete-ji aphansi nanglitum angno choningri dun-iklo. Ansose la share pen padelete-ik non, kadokave aphanta lam vetlo. Nanglitum pu ateng ke ahok ma ahok he laso video? Lake ini ke ahok ke kali, ta ketin pen ason kelang meme pu jasi upload-ik detlo. Ta ini ke kali, ahok tin nangne lake. Lason video langno nangtum lang-ikpik ma, lason kelong-iklo ke? Langle. Lason phe WhatsApp along group dopo, inut banghini ason nang share po, nang forward po, group along longlok titi ason. Long-olo. Long-olo. Pini pen langno nangtum langlang ma langlelo? Langlelo. Pini pen ke langlelo, share selo, memes ta bonai nelo, upload lelo. Choningri-iklo. Nang sem. Amen ke? Longkiri Teron. Nala arong ke? Deithor. Deithor Longkiri Teron si nangliphan nang send la? Ma nangli kopilo puji ke? Neli ta chokchedetlo je bang nang share lo mati ta. Neli ta private along chibi bi neli pulo tame chibi bi pen pu alangli nanghang ma sitame neli ta pidetlo. Kevangji arni ahut kopilo? Non kevangji pen ke neli lason klemklelo. Bang kon? Langkhang. Langkhang. Labangso video nang pensi long nang? Facebook along bang nang forward ma longlok. Nang share dun-olo he? Share si la photo bang share dunlo. Ma hala share ke? La Facebook along. Ke-tag pon ason ave po? Ave. Ke nang non la nang ke-share tang apot ma nang lang atum aphan labangso a video remove voi pu than-i ma thanthe? Labang than-ipo. Tame ke-remove-etji aphansi choningri. Te la actress Kiran Engtipi aphan kopilo nanglitum diya chohang? Diya chohang abang ke, nelitum tame chokchedetlo, alangliphan tame chinilor pen le ke-post klemdet lasi kadokave aphan ta diya chohang. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Nanglitum electronic ahormu kenamji aphan tangka kadure do-ik ma? Jongsi do pulote Citel Electronic Bokolia along humri dam-iknon. Ladak nanglitum Bajaj Finance pen monthly EMI, zero down payment, 0% interest pen smart TV, inverter, washing machine, fridge pen chenglok hem along kenangsot ahormu ale cho-endun-iktha. Lasi paderde pin pen humri dam-iknon Citel Electronic Bokolia along. Ansose angton alam kachini thule thotji aphan la aber kipi a-number along humri dam-iknon. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Den Arong Sport Association pen 2023 aningkan apharman Inter Club Football League lapen Den Arong Sport Association ningkan 50 kechok katalon ponji aphan Den Arong Sport Association asai hem along pini mei kapedopon abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Meiphu Dharamsing Kro pen kachepahemphu pon amei along Dharamsing Ingti pensi mei kepha alamthe pachinipon. Mei along Den Arong Sport Association angkang kedo-an Football Club ameiphu lapen kongchunbang atum aphan phasi 2023 aningkan apharman Inter Club Football League lapen Den Arong Sport Association ningkan 50 kechok katalon ponji aphan mei padopon. Mei along non nangkeleji Vosik achiklo niphai 6 arni pen Den Arong Sport Association Inter Club Football League kapedoponji aphan pachinipon. Mei along Den Arong Sport Association ameiphu Dharamsing Kro lapen kongchunbang Dharamsing Ingti, Britain Bey, Sarthe Terang lapen Rajiv Bey pen chenglok Football Club ameiphu lapen kongchunbang atum ta chetongdunsi mei mesen pen pachunpon. Nomati constituency kaparlo There arong angkang Kangbura Bey lapen There Timung arong arat atum non hetjong kep angdeng asatlang along ke-undun lapen voreng anghoi kelongdun abangphu abangphi atum aphan There Timung LP School along Rongni arong arat atum pen pini karchupon abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Gojen Terang pen kachepahemphupon amei along Sriram Timung pensi mei alamthe jaiponlo. Karcho asai kedengpon atheke There arong non ave kimi atum ansose kacharli ahin lapen voreng anat kapaphrangdun thekji aphan matha pura There ahavar Rongni arong arat atum pen karcho asai kedeng padopon. Kep angdeng asatlang along ke-undun ariso ejang bang 13 atum aphan karchopon aphi voreng anghoi anat non hetjong kelongdun bang throk atum aphan ta archoponsi kevangjilang arni sitame ansose kacharli anat kapaphrangdun thekji aphan kachethan kachimum padopon. Karcho amei along rong asar Konok Chandra Timung, thanbang Harsing Teron, Sanjay Timung, Prabhat Phangcho lapen There arong Rongni arong arat atum chetongdunsi karcho amei along arati pidun. Sa pini ke nelitum dak There Timung arong pen Kangbura Bey arong arat chingrumsi mane chingvailo hedi. Penang pen je cherok tok amei binang ilitum ta matric kepass atum pen lapen voreng avarsai kelong atum aphan archo nang pu penang pen chingponlo he. Lasi nelitum abangke penang ningkan isivet le karcho-ik kalilo. Aningkan abang ta nelitum archoponver pu. Lasi penang abangke voreng avarsai kelong bang throk an kelong unlo. SI bahini longlo, lapen Assam Battalion Commando inut longlo, bad baki abangke la grade 4 along longdunlo he. Lapen matric kepass atum abangke bang 13 an ke longdunlo penang la nelitum There arong pen Bey arong 2003 aningkan abang. Lasi nelitum kadokave rong isi tame ning che-aronglo, lasi lasonthotsi ilitum ansose ephrang paphrangpon nang, lapen osomar atum aphan chibujai pon nang, lapen rat aphan tame som paklangpon nang, ansose osomar kebi kechi atum asonthotsi nangpapacharlidun nangpo. Na ansose jurpon, pajurpon nangpo jal he, je sakuri akhetro tame, lapen non la kecharli khetro tame lasi labangso awareness abang nelitum pini laso ajai me dengpon. Arong pen Kangbura Bey arong lo kecharli asai hem along kebipon ove kimi atum lo kecharli kethek SSLC along kepass abangphu bangphi bang 13 lo lapen voreng avar cycle longdun atum bang throk lo. Alanglitum kebipon ove kimi atum ansose kemipon atovar kejapon apot nelitum tame alanglitum ansose paphrangpon nang, laso aphan ahirjume pilo lapen ansose chingthurpon unpo Karbi atum ta methang methang arong anong naman unpo, latum jongsi theklo pulote ekhai aphan edet aphan tame vo anong naman thekpo, lasi neli ahin pen ta lapu-an ningje pen ington. Chethelo, netum aphan lason nangkarjopon thekpot mo aphi ta lasonsi nangarjo ponpo, son matric candidate dobom helang lasi latum aphan ta lasonsi mo aphi ta arjoponbompo pusi ne lasonsi mane ning chethelo. Kechengsi lang ma lapuson karjopon asai kethekpon long a? Penang pensi kechengpon nang. Lasi kechok kechok si do-an ta lasonsi mo, lason chepakengponbom. Si, ne ahin pen lason choningrilo. Than tha. Nelitum aphan ta mane choro lo. Lason mane nangkarjopon apot. Choro lo, ning chingsam lo. Tangte pini abirta abang lapu-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.